Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan tlaih hna. February ni 22 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Ralhrang jet fighter nih Buarpi camp le Thantlang ah bomb a thlak. Tada-U Mita le Kume ah Kume peng ah sac ralhrang pawl nih mipi minung pali cu an thah hna. Mandalay ah nihnih chungah sac ralhrang pawl he pehtlaihnak a ngeimi hmun pali nak tlawm lo an kah hna. Cu pin Kauh peng Tasi khuami kum 60 a si cangmi U Taing U cu sac ralhrang pawl nih an kah thah. Rallam a siarmi sac ralkap cu Asu Chin ralkap ACDF nih an kah hna caah sac ralkap pahnih an thi. Ngianglei Pinpeng kahdohnak ah sac ralhrang lei minung pahra an thi i PDF pakhat an nunnak a liam timi tlangtar hna a si lai. A si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Ralhrang jet fighter nih Buarpi camp le Thantlang ah bomb a thlak. February ni 21 zanṭim suimilam 12 le cheu hrawngah Tlangpi khua pawng Buarpi camp CNA umnak hmun ah ralhrang jet fighter nih bomb a thlak tiah theih a si. Zahan zanṭim ṭhiamṭhiam ah Thantlang zongah jet fighter nih bomb a thlak tiah theih a si. Tada Mitta le Kume peng ah sac ralhrang pawl nih mipi minung pali an thah hna. Mandalay ramṭhen Tada-U peng, Mitta le Kume peng ah sac ralhrang pawl nih tualchung mipi minung pali an tlaih hna i an thah hna tiah tualchung thawngzamh sinin theih a si. February ni 19 zinglei sang ah Tada-U peng, Kume khua i ummi rianṭuantu minung pahra hrawng hna cu sac ralhrang pawl nih an tlaih hna i kum 50 tluk a simi U Caw Mu cu zanlei ah rallam hmun pakhat ah an thah tiah tualchung mi nih an chim. February ni 19 zinglei sang ah Mita peng Lainkhua khua ah a ummi datsi dawr ngeitu Ku Maung Su cu sac ralhrang pawl nih an tlaih i February ni 20 zinglei sang ah an thah i a ruak cu Mitta i zung ah an lakter hna. A thimi i a nupi le a fa zong sac ralhrang pawl nih an tlaih ve hna tiah tualchung mi nih cun an chim. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in February ni 20 zanlei sang ah Tada-U peng Pungna Chiang khuami U Maung Mit le Mengu khua i Mengu khuami U Ting hna cu sac ralhrang pawl nih an tlaih hna i Tawngu Paoh lampi hlei pawng ah an thah hna tiah tualchung mi nih cun an chim. A luancia kum dih lai zong ah khan Nathuji peng i ummi NLD chungtel le mipi pawl hna cu sac ralhrang pawl nih an thah hna i an ruak pawl hna cu ramkam ah an hlonh ta hna. AAPP nih a langhter ning ahcun sac ralhrang pawl nih hramhram in uknak an lak hnu 2021 February ni khat in 2023 February ni 20 tiang tlaih thah a tongmi minung 318 renglo an si tiah a langhter. Mah hi AAPP nih a lak khawhmi cazin a si i a taktak ahcun mah nakin a tam deuh kho zong an si tiah zumh a si. Mandalay ah nihnih chungah sac ralhrang pawl he pehtlaihnak a ngeimi hmun linak tlawm lo an kah hna. Mandalay ah February ni 20 le ni 21 nihnih chungah sac ralhrang pawl he pehtlaihnak a ngeimi hmun pali nak tlawm lo hna cu an kah hna i sac ralhrang pawl nih hriamnam an pekmi Pyusawṭhi hruaitu pakhat zong an kah thah. Mandalay ṭan Hluttaw hmai i ummi Kanba, Mandalay Khayan zung, Patingci peng i ummi Yakuat Auchoyi zung le Chiamyah Tasi peng i ummi Akhun zung hna cu an kah hna. Ṭan Hluttaw zung hmai Kanba cu lamhla ṭhingmi bom in an puahhnawh i sac ralhrang lei zong nih an rak kah ṭhan ve hna tiah theih a si. Ṭhanah Saya zung a simi Chiamyah Tasi peng i Akhun zung cu kutcheh bom in an puahhnawh i Khayan Taya zung cu a tanbung in an puahhnawh tiah theih a si. Patingci peng, Sinyaci khua Achoyi zung hmu cu 40 mama hriamnam man in an kah caah Pyusawṭhi minung pakhat thi tiah theih a si. A thimi Pyusawṭhi chungtel pakhat sinah hin sac ralhrang pawl nih an pekmi kabai meithal zong an lakpiak tiah Myananda Sisini nih cun an langhter. Cu ping Kauh peng Tasi khuami kum 60 a simi U Tang U cu sac ralhrang pawl nih an kah thah. Pekhu ramṭhen Cuping Kauh peng Tasi khuami kum 60 a simi U Tan U cu sac ralhrang pawl nih an kah thah tiah tualchung mi nih Yangon Khatin Media ah an chim. February ni 21 zinglei tuan taktak suimilam 12 le cheu hrawng ah Cuping Kauh peng Nuaikhoi sang ah ummi Bakhaya phungki sianginn ah puai a rak zoh hnuah a ṭimmi Tasi khuami kum 60 a si cangmi U Tan U cu an kah thah tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih an kah thah ruangah a thimi U Tan U cu Tasi khua i ummi Michael Tower tung hrawh ding in a rak rat caah kan kah thahnak a ruang hi a si tiah sac ralhrang lei a ṭangtu tualchung thawngzamh pawl nih cun an lih lili in thawng an zamh. Rallam a sialmi sac ralkap cu Asu Chin ralkap ACDF nih an kah hna caah ralkap pahnih an thi. Magway ramṭhen Minhlah peng. Milongkuin khua lei ah ralram a sialmi sac ralkap pawl cu Asu Chin ralkap ACDF, Magway ramṭhen thlanglei hriamtlai phu le Minhlah hriamtlai hna i bawm in February ni 20 zinglei suimilam 9:40 hrawngah an kah hna tiah Asu Chin ralkap nih cathanh an chuah. Cu kahdohnak ah kaphnih karlak in kahdohnak a zual i sac ralkap pahnih an thi. Ṭangṭi phu lei in a thimi le aa hliammi an um lo tiah theih a si. Ngiau le Pin peng kahdohnak ah sac ralhrang lei minung pahra an thi i PDF pakhat a nunnak a liam. Pekhu ramṭhen Ngiau le Pin peng ah sac ralkap pawl le PDF karlak ah kahdohnak a chuak tiah tualchung mi nih Pure Spring ah an chim. Nizan February ni 21 zinglei suimilam 5 hrawngah Ngiau le Pin peng Pawzung Miang khua lei ah rallam a chiami sac ralkap pawl cu Pekhu PDF Tayin 3702, Ṭekhuai pali, Tasuh pathum ralkap pawl hna nih an kah hna tiah PDF he aa naihniammi tualchung thawngzamh nih cun an chim. Zinglei suimilam 5 hrawngah PDF pawl nih luhhnuai in an kah hna caah kaphnih karlak ah kahdohnak a chuak. PDF lei in ralkap pakhat a nunnak a liam. Sac ralhrang lei minung pahra renglo an thi tiah zumh a si tiin tualchung mi nih cun an chim chap. Mah Ngiau le Pinpeng chung i a chuakmi kahdohnak he pehtlai in NUG nih cun February ni 21 zan i thanhnak ah kaphnih karlak ah kahdohnak ah sac ralhrang lei minung pahra renglo an thi tiah an langhter. Mah sac ralhrang pawl nih cun an pawng i ummi khua pawl hna cu hriamnam ngan in an kah hna tiah theih a si. Hi bantuk in hriamnam ngan in an kah hna ruangah hin khua i mipi pawl hna le phungki inn pawl hna zong a rawk tiah tualchung mi nih cun an chim. Mah kahdohnak pawng i ummi Nyaungpinci, Inwanci, Kwindalaci, Kwindala le Pazumyang khua hna i tualchung mi cheukhat pawl hna cu a himnak khua hna an zaam hna i a tangmi mipi pawl hna zong thinphang ngai in an um hna tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. LCG channel a dirkamhmi tha ang pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tuala chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat thu van va bang khin nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tin te tik chun e kan kir ṭhan lai.